Hello everyone. So I hope you all are fine. So previous time we start at chapter number second of civics, discrimination. So previous time we discussed about what is discrimination and prejudice and stereotype. So today in this chapter we will discuss about forms of discrimination and some fundamental rights. So let's start. So first for form of discrimination. So discrimination has many forms. Women are discriminated against at workplace and even at home. Some form of discrimination are given. First is discrimination based on gender. So here we can say that a gender bias or gender discrimination is the unequal treatment to girls or women, considering them inferior to boys or men. So as we know that in our society we give more preference to boys than girls. This difference is noticed in social evils like female foeticide or infanticide, Tory system, patriarchal system and child marriage in India. So इसी की वजह से हमको क्या जो फीमेल फोर्टिसाइड होते हैं जो गर्भ के अंदर ही जो लड़कियों को एक तरह से उनका अबॉर्शन करा दिया जाता है। दहेज सिस्टम हो गया, दहेज प्रथा हो गई, मीन्स डॉरी सिस्टम। पटार्किकल सिस्टम मीन्स जो एक तरह से जो हेड ऑफ द फैमिली कौन होता है वो हमेशा जेंट्स होता है, ना कि लेडीज। सो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन एंड जेंडर बियास डिवीजन कैन अफेक्ट अ गर्ल चाइल्ड्स ग्रोथ। सो वी नो इसकी वजह से जो गर्ल्स की जो ग्रोथ है उसमें भी डिफरेंस होता है, क्योंकि जो लड़के होते हैं उनको हम ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं लड़कियों के मुकाबले। इसी तरह से उसका इफेक्ट किस पे ज़्यादा होगा? लड़कियों के ऊपर। चाइल्ड्स ग्रोथ, हेल्थ एंड एजुकेशन एंड दस फॉर इंटायर लाइफ। The Indian government has launched the Rajiv Gandhi scheme for adolescent girls dedicated to the welfare of every girl child. It is known as Sabla. So basically a Sabla एक स्कीम शुरू की गई थी फॉर गर्ल्स। वी आल्सो नो इन द 2004 आर रिस्पेक्टेड प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आल्सो स्टार्टेड अ स्कीम बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ ना। So next is discrimination based on skin color. Europeans colonized Africa, Asia, the Americas. They began to consider themselves superior to these races. Means जो वहाँ पे उन्होंने अपनी कॉलोनीज लगाई थी वो अपने आप को सुपेरियर मानते थे, मीन्स उनसे अच्छा मानते थे। Race refer to a group of people who share the same physical characteristics like complexion, hair structure, and facial features. People belonging to different races have different compulsion. Racism is the belief that some races are superior to others based on the vague ideas of characteristics like skin colors or ethnic background. So as we know that in our society we give more importance to a fair color skin people। जो ब्लैक कलर के लोग होते हैं उनको हम ज़्यादा क्या बोलते हैं इम्पोर्टेंस नहीं देते, उनको महत्ता नहीं देते, क्योंकि वो एक तरह से हम उनके साथ क्या करते हैं डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन करते हैं। हम मानते हैं कि जो ब्लैक लोग हैं वो अच्छे नहीं होते, बट वी आर सेम, वी आर फिजिकली आर सेम पर्सनस। We have nose, then they also have nose. We have mouth, they are also mouth. Racial discrimination is any act that treat people of other races in different manner. In South Africa, racial discrimination led to apartheid, which means apartness in Afrikaan. So in the previous lecture we also discussed about a racial discrimination when I told you about Nelson Mandela. Basically Nelson Mandela also black people
जिसने क्या किया था, बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स हैं इसकी वजह से फेस की थी। सो नेक्स्ट इज डिस्क्रिमिनेशन बेस्ड ऑन कास्ट. So caste system is an ancient practice in the India. So in the Hindu society is divided into groups based on their occupation. So there are some social divisions like Kshatriyas, Brahman, Vaishya and Shudras. So basically these divisions divided on the behalf of their work, their occupation. ठीक है. Below them are untouchables. In the Constitution of India, they are termed scheduled caste. They are even called Dalit. बेसिकली जो शूद्र होते हैं उसको कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर शेड्यूल कास्ट और क्या बोलते हैं, दलित. सो वी कैन से दैट आर महात्मा गांधी बेसिकली यूज अ वर्ड ऑफ हरिजन फॉर दलित्स. हरिजन मीन्स अ पीपल ऑफ गॉड, मीन्स जो भगवान के जो लोग हैं उनको हम बोलते हैं हरिजन, मीन्स शेड्यूल कास्ट और दलित. ओके, अंडरस्टैंड. सो नेक्स्ट इज डॉक्टर भीमराव अंबेडकर in 1891 to 1956, who belonged to the caste of untouchables, led the struggle for equality and liberty for depressed classes. He fought for right of Dalits. So as we know that in the previous lecture we also discussed about Bhimrao Ambedkar. He was a great person, but he came from untouchables, means Dalit. He faced lots of problems or discrimination in the school times, but ये पहले पर्सन थे जिन्होंने दलित होने के बावजूद ही जो ग्रेजुएशन की डिग्री ली थी. इसके अलावा एक पर्सन और फॉर्मर मिनिस्टर ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट जगजीवन राम. Basically, he was also a Dalit. He faced lots of problem in their school time, also in college time. So in the school time, basically, Ambedkar faced lots of problems like जब एक ना हिंदू के लिए अलग से एक जग रखा जाता पानी पीने के लिए, बट दलित के लिए अलग से एक जग रखा जाता था ना. सो अम्बेडकर जी ने क्या किया, एक बार उस जग को ही तोड़ के रख दिया. तो क्या किया, जो हेड मास्टर था या जो प्रिंसिपल था उसने दोबारा उनके लिए एक जग मंगवाया, फिर उन्होंने वो तोड़ के फेंक दिया. मीन्स एक तरह से जो टीचर थे उस टाइम वो भी दलित लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन की करते थे. सो आई टोल्ड यू Ambedkar became the first so-called untouchable to complete graduation in India. He got a scholarship and left for New York for higher study. After returning India, he started a weekly journal named as Mook Nayak. Mook Nayak means चुप रहने वाला नायक, where he criticized the orthodox caste system. He demanded reservation for Dalits. Dr. Bhimrao Ambedkar later became the first law minister of India, independent India. He was the architect of Indian Constitution, the written document for India's law. Understand? Due to their efforts, the Indian law has provided a reservation system for them. For a scheduled caste, a percentage of posts are reserved for them for employment in government as well in the public sector. Also, special provision of seats have also been made in all public and private educational institutions. The Scheduled Caste and Scheduled Tribes Prevention for Attitudes Act 1989 prevent attitudes against member of the Dalit community and other backward caste. Attitudes मीन जो उनके ऊपर अत्याचार होते थे, उनको एक तरह से ब्रूचुअल टाइप ऑफ डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ता था, उनके ऊपर एक तरह से रोक लग गई. सो नेक्स्ट इज फंडामेंटल राइट्स. सो एज वी नो दैट आवर कॉन्स्टिट्यूशन और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया प्रोवाइड्स some fundamental rights to every citizen of India. There is 6 fundamental rights in our constitution. First one is right to equality.
Second is right to freedom of speech. Third is right against exploitation, right to freedom of religion, culture and education rights, and the right of constitutional remedies. So these are six rights that provided by our constitution. So due to the diversity in religion, language, dress, customs, and traditions in the country, it is natural that there are different of opinion or which various issues. However, the Constitution of India provides for framework in which these differences can be resolved. So, Constitution of India, which came into force on 26 January 1950, ensure general welfare for the common people. The introduction of a constitution known as a preamble, so declares India as a sovereign, socialist, secular, democratic republic that guarantees social, economic and political justice to all. जो हमारा प्रेम्बल है उसके अंदर सोवर्जन, सोशलिस्ट, सेकुलर एंड डेमोक्रेटिक रिपब्लिक जो गारंटी देता है सोशल और इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जस्टिस टू ऑल. सो हियर वी कैन आल्सो डिस्कस अबाउट सोशलिस्ट मीन्स एंड सेकुलर. सो सेकुलर मीन्स जो सभी धर्मों के लोग हैं, ऑल द पीपल ऑफ डिफरेंट रिलीजन्स हैव सेम राइट्स. मीन्स वो किसी भी धर्म का लोग हों या रिलीजन के लोग हों, उनको एक तरह से सेम राइट मिले हों. ये नहीं भाई किसी को जो हिंदू है उसको कम है या सिख है उसको ज़्यादा है या जो दलित हैं उनको बिल्कुल भी नहीं है. मीन्स सभी को एक तरह से बराबर या इक्वल राइट्स मिले हुए हैं. A constitution lists some fundamental right to guarantee non-discrimination. These rights are enforced by the court of law. Fundamental rights have also been aimed at overturning the inequalities in Indian social practices. They have been used to abolish untouchability and caste system. They provide discrimination on the ground of religion, race, caste, sex or place of birth. मीन्स जो ये फंडामेंटल राइट हैं यही हमें किससे बचाते हैं, जो हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है या हो सकता था ऑन द बिहाफ ऑफ रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ द बर्थ. दे आल्सो फॉर विद ट्रैफिकिंग ऑफ ह्यूमन बींग्स, चाइल्ड लेबर एंड फोर्स लेबर. सो एज वी नो दैट चाइल्ड लेबर मीन्स जिसकी एज 14 ईयर्स से कम है वो फिजिकली वर्क नहीं कर सकता, मीन जिसमें हार्ड वर्क करना पड़ता हो ज़्यादा, फोर्सली नहीं कर सकता. दे प्रोवाइडेड रिलीजियस फ्रीडम टू ऑल इंडियंस एंड डिक्लेयरिंग इंडिया टू बी अ सेकुलर स्टेट. सो इन द सेकुलर स्टेट मीन्स एवरी पर्सन इज़ फ्री टू अडॉप्ट और ज्वाइन एनी रिलीजियस ग्रुप्स. मीन्स किसी भी धर्म को अपना सकता है, किसी भी धर्म को अपनी मर्जी से मान सकता है. दे प्रोटेक्ट कल्चर एंड एजुकेशन राइट टू एथनिक and religious minorities by allowing them to preserve their language and also establish their own educational institutions to bring about equality in society. The constitution makes special provision for the achievement of any social or educationally backward classes or scheduled caste or scheduled tribes by providing reservation of posts for them. Right to freedom of speech and expression gave one of the right to freedom fairly express one's thought through press, assembly, association or union. So I already told you about the sixth fundamental right. Second right, fundamental right, is right to freedom of speech. It's mean that we can say anything regarding a government policies. Next is the constitution and respect for diversity. So when India became free from British rule in 1947, the leaders and makers of the constitution of India were aware of the inequalities that exist in the society. So in the during of 1940s decades, India faced lots of inequalities in different societies or in the religious structure.
So during the freedom struggle and much before that, many social reformers such as Jyotiba Phule and Swami Vivekananda waged a struggle against the domination of certain sections and the miserable condition of the untouchables. Mahatma Gandhi led a lifelong campaign for combating untouchability. So I told you earlier. So Mahatma Gandhi basically used a word for her scheduled caste, her Harijan. You know, the Indian Constitution grants the right to equality to all the citizens of India. The equality of all persons is seen as a key value that unites us all. The as Indians, everyone has equal rights and opportunities. Every citizen is considered equal and has equal rights and opportunities. Everyone is treated equally before law. The government cannot discriminate against anyone in matters of employment in government job. In fact, special provisions have been made for women and people relating to the certain social group for tribes by way of reservation of seats in the state aided educational institution. Okay, it's mean that our के जो गवर्नमेंट है वो सभी को इक्वल राइट्स देगी, ना कि किसी को साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता ऑन द बिहाफ ऑफ रिलीजन, रेस, कास्ट, क्रीड एक्सेट्रा। हम जॉब लेने जाते हैं या उसमें बिल्कुल बिल्कुल भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता, चाहे वो कोई हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या किसी भी कम्युनिटी का हो, किसी भी रेस का हो। सो उसके अंदर बट in the constitution give also a reservation special provision for a women, also for scheduled tribes or scheduled caste people. So it is not a discrimination, it's a basically a provision of reservation for a backward classes. Okay, so basically these are chapter of related to discrimination. What are the forms of discrimination or people who face some discrimination in their life? So I hope you understand this chapter. Thank you.